Ang anih tơjĕ gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng ruă ruê. Rĭm mơnit mông tui duah, tui sem, tui dlăng hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ră anai mơnit anai lu kơ mơnuih ta hơdip ala tui duah, tui tơña. Anŭn anai ñu lĕ anai ñu tơña. Hmâo bình luận mơ̆ng trang kâo pô. Laih dơ̆ng ñu lĕ ƀing ih ngă krŭ gĭt tŭ yua kơ gih. Anŭn ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơdŏng đĭ ruă ruê đĭ ană ƀôn sang. Abih bang mơnuih ta hơdip ala anai. Tơdah ñu lĕ dleh kơ krŭ gĭt tŭ yua. Pơ tơdah tơña ñu tơlơi hơdip ta hơdip ala anai ta ƀu ngă hmua gĭt kiăng hơdip. Ta ƀu kiăng pơhiăp ƀơ̆ng ôh. Ka ƀu lĕ kơ ană mơnuih. Dram gơnam arăng ruăč. Hlô mơnơ̆ng. Kơ thâo hyu duah ƀơ̆ng mơ̆ kơ hmâo tơlơi hơdip yơh. Anŭn anai ñu lĕ abih bang hơnai ñu lĕ ƀuh tơpul dăm kô̆, tơ̆ dŏ dăm kô̆, dăm jŭ dăm kô̆. Gĭt lĕ kiăng ta pơrŭng, kăp tơnap ta pô, pơrơngot sang ană anŏ ñu lĕ, pơrơngot ană biă. Pơtơnap kơ ană plơi pla ƀôn sang ta yơh ñu lĕ. Ƀu djơ̆ gơmơi kiăng pơdah anai ruă ruê brơi tơ ih thâo, ƀu djơ̆ gơmơi ngă bruă tơlơi anai ôh, ană ƀôn sang ta tơnap. Ƀu djơ̆ gơmơi ngă bruă anai ôh, ană tring ta nao sang krư̆, laih dơ̆ng arăng pơdjai. Ih dlăng ih mơ̆ng đưm đă hlâo ta ka ƀuh ană Jrai ta pơdjai dơ̆ng Jrai pô ta. Brơi Yuan sosial đôč. Pơdjai, mă krư̆. Anŭn tơlơi anai kâo hmâo mông kâo pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Kiăng ayŏng adơi ta thâo mưn, lĕ ƀuh klă. Ta hơdip ala anai. Ta hơdip ala anai ih ngă kah ih hmâo ƀơ̆ng. Yuan pia đấu tranh mơ̆n, ñu hmâo sinh tồn anai yơh. Anai lu mơnuih đa lĕ đing hơdip anai, čang čê hơdip anai gih hơdip pui ƀơ̆ng mă. Hmâo mơguah ƀơ̆ng mơguah, hmâo tlam ƀơ̆ng tlam. Pơ ta hơdip anai gĭt ta kiăng hmâo sang anŏ ta dah. Ta hơdip gĭt ta kiăng hmâo plơi pla. Ta hơdip mơsĕ hlô mơnơ̆ng, hlô mơnơ̆ng thâo pui ƀơ̆ng mơ̆n. Anŭn mơi dŏ anih ataih anai lu mơta. Tui ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang ta tui lĕ, mă kuing Iwo. Iwo anai. Đa lĕ mơ̆ng yua pô anai arăng krư̆. Yua pô anai pơthur yơh. Arăng ngă sat tơ ñu. Ƀu djơ̆ ôh abih bang wơ̆t wơ̆t ayŏng adơi ƀôn anai. Abih bang mơnuih kơ ană ƀôn sang ta lĕ arăng thâo krăn tơlơi anai. Tơlơi mơi pơdơ̆ng đĭ tơlơi hiăp mơi ruă ruê, ƀôdah mơi ƀu djơ̆ mơi, yua prai kơ ană mơi kiăng pơhơdip kơ ană ƀôn sang ta, yua anŭn mơi ngă. Ih thâo mơi ayŏng adơi ta anai, tơm rơbăn tơm pô kơ mơnuih, đa čar Mi, Campuchia, Thái Lan ta. Lu lu anih pơkŏn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai ră anai ta ƀuh hơi. Việt Minh ƀing cộng sản ñu lợi dụng mông anai. Ñu lĕ tui ƀing ñu ƀing mơnuih sat ñu lĕ. Ƀing mơnuih ƀu lah mă bruă ñu lĕ. Ƀing mơnuih đuaĭ hyu kiăng pui ƀơ̆ng pơdrŏng ñu lĕ. Ƀing ñu ƀu thâo bruă kơ hơget ôh ñu lĕ. Người mơnuih sĭ lŏn ala anŭn ñu lĕ ană ƀôn sang ta. Samơ̆ ta lăng ră anai hiư̆m pă. Hlơi sĭ lŏn ala ta anai. Ƀuh mă čơ kĭ Jrai ta sĭ Trung Quốc hă. Ƀu hmâo ôh met wa. Yua anŭn tơlơi anai abih bang brơi ta thâo mưn ƀuh pơklă. Bruă anai hmâo đôč đač ôh. Dram gơnam lŏn ala ñu thâo brŭ kơđi, bruă kơđi čar ñu đôč ôh. Khă dah kâo anai djai tơ mơ̆, ayŏng adơi pơkŏn ñu djai tơ mơ̆, samơ̆ lu ană čô čĕ ñu dŏ dơ̆ng đĭ. Bruă krŭ ƀu djơ̆ kâo phrâo anai ôh krŭ. Mơ̆ng ơi yă kơ đưm dih laih krŭ laih. Rơnŭk phrâo đưm ơi kâo nao laih. Rơnŭk phrâo dơ̆ng, rơnŭk anai dơ̆ng phrâo anai dơ̆ng. Ama kâo hơnai dŏ hơdip. Yuan pia bằng chứng sống anŭn. Ngă phrâo mơ̆n. Kâo pô dơ̆ng ră anai kiăng pơkơdơ̆ng đĭ. Ñu kơ rơnŭk pha pơgưl. Ñu rơnŭk pơgưl đĕ. Đơ kơdŏp dêh tlô. Laih dơ̆ng hmâo phao kơtuang. Ƀuh yơh, đơ kơdŏp dêh tlô. Samơ̆ rơnŭk ta anai, rơnŭk kâo anai lŏ hmâo yua phao kơtuang hmâo kơ. Yua hăng sa, mrô sa, mơ̆ yua nao hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng nao hăng tơlơi đaŏ. Anŭn met wa, brơi ih thâo. Tơm gưl ta hmâo ta krŭ hă. Krŭ thâo khăp, laih krŭ kiăng hmâo tơ̆ng kiăng ta tlâo, dua tlâo hăng anai laih. Rơnŭk ƀai yơr ka, ƀuh yơh. Anŭn ƀu hmâo tơlơi đăp năng mơ̆n. Yua dah kơƀah kơ kơƀah, mơsĕ hăng tơlơi. Mơnuih tơlơi hmâo pơđĭ pô, ƀu hmâo tơlơi mơthưr ôh. Rơnŭk ta anai Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi anai rĭm čô ta. Hmâo soh. Đưm đă ta hlâo ơi yă met wa khŏm dŏ ta đưm tih anŭn. Điện thoại kăn hmâo laih hŏ. Truh rơnŭk thŭn 2001 anai hmâo điện thoại. Hmâo điện thoại hiăp anai pơ-ĭt anai pơ-ĭt dih. Đưm ơi yă ta đưm ta kơnơ̆ng dŏ mơ̆ng tlê tlô đưm ta anŭn. Djă mă sem gru anet đôč. Ƀôdah sem hla ñu iâu khẩu hiệu ñu lĕ ñu hla kô̆ ƀôdah hla mriah, hla mtah. Tơpul ñu iâu quân đội ñu, tơpul ñu anŭn. Samơ̆ rơnŭk ta anai anŭn, ta ƀuh mơ̆n mĕ mă yơh. Ta ngă bruă anai. Leh dơ̆ng ta kiăng črông sai kiăng họp, ƀôdah kiăng mŭt phòng anai, ƀôdah họp pông tih anŭn. Ta hmâo grup, ih ƀuh yơh, ih tui ngă. Leh dơ̆ng Yuan ngă sat ih hơnai, hơnai mơ̆ tơ quốc hội Mỹ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta hmâo tơlơi mơyun kơ ta, tơdah ta ƀu ngă lĕ či ngă kơ ta ih mĕt wa, ih tui. Anŭn anai kơ mơi dŏ ngă anai lĕ ƀu djơ̆ mơi ngă pô kơ brơi kơ pô hlơi, mơi ngă wơ̆t kơ mơi pô ngă pô tih, ngă sang anŏ, ngă ană biă, plơi pla ta pô. Bruă anai hmâo đu djai đu. Yua bruă anai đe ih răm huĭ ôh. Lĕ Yuan ñu rơgơi, Yuan ñu dŏ tại đại sứ, Yuan ñu dŏ quốc hội Mỹ, hmâo ôh mĕt wa. Ta hmâo, lĕ ta ka ƀu nao, ka ƀu ngă, mơ̆ng ta ngă anai kah ta hmâo. Đưm đă ta hlâo ta ka hmâo. Yua anŭn hmâo lu ƀing mĕt wa ayŏng adơi ta anai čĕt ña kâo. Ñu lĕ ih dê lĕ bruă kơđi čar, ih hmâo sĭt, ih brơi tơlơi sĭt, brơi kơ mơi lăng. Leh anŭn mơi sơkiă ta ih. Anŭn anai kâo tơña ñu anai. Tơlơi sĭt anŭn kâo pô kâo thâo. Mĕt wa, brơi ih thâo klă. Tơlơi sĭt kâo pô, yua kâo thâo lŏn kâo pô. Leh tơ kâo jing kơ pơphun pô lŏn. Kâo ƀu hmâo anai či nao gŏ lŏn Hà Nội ôh. Ơi yă kâo amĭ ama, ơi tơr kâo đưm rih. Pih păng ƀing ta. Dŏ ƀơi anai lŏn tơpơngư ta tih. Ih tơña lĕ ƀing Yuan. Mơ̆ng pă ñu, quốc tịch ñu, plơi pla ñu. Đa mơ̆ng miền Bắc đa anai yơh, đa mơ̆ng Nghệ An. Lu tơpul pơkŏn pơkŏn anai yơh. Ih ƀuh, tơpul ñu. Ih tơña anai čơrê rŏng pă ih. Mơ̆ng Gia Lai, Dak Lak, Kon Tum anai yơh. Ƀing ñu đa mơ̆ng miền Bắc sĭt ñu. Ih tơña mơ̆ng lăng lai lịch tơ ñu. Anŭn. Anŭn anai ta thâo krăn, ta hmâo anai sua lŏn ƀing Yuan, lŏn ôh, Yuan, ƀing Yuan ôh. Ta lŏn ta pô, hma ta pô, tơlơi ta pô, mơnuih ta pô mơ̆n yơh tơi. Yua anŭn tơlơi anai tôm klôm kơ pih păng brơi ƀing ih thâo mơ̆n ƀuh pơklă. Ră anai ih hmư̆ ƀôdah tơpul dih tơpul anai, bruă ñu tơpul, tơpul ñu. Bruă ñu ñu. Ta anăm pơrŭng kơ tơpul, ôh pih păng bruă ta nao kơ hăng bruă kơ ană ƀôn sang pô. Hơnai lu tơpul, tơpul hlơi tơm anŭn. Tơpul ƀing phung rŏh ñu kiăng pơlĕ tơlơi soh ta. Lĕ tơpul ñu kiăng pơhil tơ̆ng tơpul. Ană mơnuih ta lu mơnuih thâo yua tơpul. Ñu đảng anai đảng dih, đảng dăng đảng ih ƀuh mơ̆ pơ čar Mi hơnai. Đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ, ñu pơhil mơ̆, tăp năng tuh tơlơi djai mơ̆. Lu phê phai. Samơ̆ ta ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh lĕ anŭn ta ƀu ngă, ƀu kiăng pơrôh kơ ană ƀôn sang ta. Tơpul dih tŭ, tơpul ăt sa đôč. Pơdai pơ kơ tơlơi krŭ sosel. Yua anŭn mơi dŏ čar arăng anai. Bruă kơ̆t mơi ngă. Mơi ngă sa mơta rĭm mơnit mông mơi tui duah, tui lăng, tui sem. Kơ bruă tơlơi pul Yuan. Ñu tơ ngă kơ ta. Mơi nanao, nanao pih păng ih thâo mơi lui sang anŏ, lui plơi pla. Lui kơnung djuai. Yua kơ̆t lĕ. Yua mơ̆ bruă hmâo sĭt, bruă hmâo sĭt yơh, mơi ngă. Hơnai arăng ka ƀu ƀu mă bruă arăng dŏ lăng kơ ană ƀôn sang tơlơi hơdip kơ ta pô tơpă hă ƀu. Sa, dua, ta hmâo tơlơi khăp kơ. Tlâo, hiư̆m pă ta tơlơi hơdip phung Yuan. Mơak mơ̆. Anŭn arăng dŏ lăng. Hơnai Yuan ñu plư, hơnai ñu blơi lŏn kơ ƀu yơh. Ñu ngă. Đưm đă ta hmâo blơi lŏn ôh. Kơ̆t ñu kiăng lŏn. Ñu ƀu kiăng lŏn kơ ta ôh. Leh anŭn ñu dŏ ană biă ñu kăn kiăng lắm ôh. Ƀing thâo phô ñu lĕ. Anŭn Yuan mŭt mač kơ ta. Hơnai lĕ ñu ƀuh ih, ñu plư kơ ih. Ñu sơprai kơ ih. Leh dơ̆ng ñu nao ƀôn sang ih ră anai hiư̆m pă, ñu brơi ia drao ih. Ƀu brơi, ñu lĕ ƀing mơnuih ƀă ană lu ƀing rin, ƀing ƀun ñu lĕ. Pơ ñu mơ̆n lĕ kơ ta mơnuih dân tộc thiểu số, brơi ta ƀă ană lu ia ta hmâo tŏng số anai yơh. Brơi triệt sản hĭ lĕ đa. Pơ biă mă ñu kiăng tơlơi phiăn anai ñu ană tŏng số lu ñu. Triệt sản tơ ñu anai yơh mĕt wa. Hiư̆m pă ñu tuh kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng rŏ ruai đĭ lu, lu rĭm hrơi mông. Kơ mơi ƀuh kơ triă kơ ană phung Yuan anai, ñu mơdĕč mơdar. Leh dơ̆ng lu mĕt wa ayŏng adơi plơi pla dih. Dŏ anih čar tač rơngiao, kơƀah hăng tơlơi gum gôp. Kơƀah hăng tơlơi thâo luă gŭ. Yua anŭn kơ ană ƀôn sang ta tơnap. Anai ñu pih păng mă mơ̆ng thŭn 21 truh ta ră anai tơdah ta hmâo tơlơi hiăp tui ră anai. Tui ayŏng adơi ta pơ Mi thâo gum gôp mơsĕ ră anai ƀu lĕ ta. Ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta, ƀu hmâo dŏ sang krư̆, hmâo čŏk hia. Anai mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta, tui kơ pô kơ ƀuh. Rơbat čruk lian pih. Anŭn ih thâo. Či ƀai ta rơbat čur klian ih ƀuh mơ̆. Hă anai ih ƀuh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ơi khua ta hlâo dih, Viêm Thom kơ Ksor. Ñu mă bruă yua kơ anih, kơ dŏ ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Ñu mă bruă kơ năng. Kơ dŏ ƀơi anih Campuchia anŭn. Mŭt hăng tơpul Campuchia, tĭng mă bruă kiăng tŭ jum kơ ană ƀôn sang dŏ kơdŏp dŏ kơ hmâo. Laih dơ̆ng, hmâo mơ̆ ƀơi anŭn ayŏng adơi ta lĕ luh hĭ arăng lĕ. Tuh nao prăk ƀơi Campuchia yơh. Sang anŏ ta pô ta hmâo seh huă anai čem pơ sang arăng. Sang anŏ ta dŏ sang krư̆ plơi pla ƀôn sang ta pô ană biă ta sang krư̆ anŭn ƀu nao ur krao nao ur pơ kơčar arăng. Anŭn ñu soh tơlơi phiăn. Anŭn tơdah huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆ ôh anai ih lăng kơ lĕ luật quốc tế mĕt wa. Tơlơi phiăn ih lăng ih ƀuh yơh. Ñu iâu ƀu dưi anŭn, ñu iâu xâm phạm chủ quyền anŭn. Điều 172 bộ luật ih lăng ih ƀuh yơh. Lăng anŭn kah ta thâo pơhing. Ih lăng kah ih dưi ngă bruă, ih lăng kah ih thâo dŏ rơwe. Ta kơnơ̆ng hmư̆ ta angin ta kiaŏ, ta angin hmư̆ jơlah ia, kiaŏ jơlah ia, tơlơi anŭn pơrơngot kơ ta pô mĕt wa. Ayŏng adơi. Hlâo dih rơgao laih ƀu djơ̆ tah čruk lĕ ta rôk lĕ pơkŏn. Anŭn đa lĕ kâo dŏ sa anŭn ta mơ̆ kâo ƀu kiăng pơdih ƀu kiăng pơ anai tah. Ta pơmĭn lăng, tơpul ta ngă hma pơdai. Ƀu ƀiă hrơi anai, ih hrơi anai sơphat lah, ƀiă hrơi sơphat. Hrơi pơdai sa sơphat, phŭn sơphat kơ thâo đĭ piar yơh. Ih plih lĕ phŭn DAP, ƀôdah urê. Anŭn kah kơ thâo đĭ piar. Anŭn mĕt wa, ih anăm tơwal abih bang ayŏng adơi anăm ƀôn sang anăm tơwal ôh. Tơlơi ta hơdip kơ bruă ngă, ta khŏm hmâo mơneč, khŏm hmâo pơdah. Bruă anai ih ngă ƀu dưi rơbat ôh, ih rơbat lĕ pơkŏn dơ̆ng. Rơbat pơkŏn ƀu thâo dơ̆ng kiăng, bruă jơlan ƀơi ñu thâo pơtlaih kơ ană ƀôn sang. Lĕ anŭn ih nao yơh. Ƀu djơ̆ ta mŭč măč kơ mĕt wa khua mơtuan tơlơi krŭ đưm đă, krŭ krŭ anai djơ̆ laih, krŭ krŭ ñu brơi laih kơ ta ngă. Jơlan ñu jah laih. Sang ñu pŏng pơtă, ta kơnơ̆ng adôk pơhiăp gum gôp, ta kăn ngă lĕ mơ̆. Kơ ta jing. Ta hmâo prăk ta djru kơ ƀing tơnap tap dih, djru ƀing ƀun rin, djru ƀing mă bruă, anai yơh. Anai hmâo prăk anăm pơyơr anai kơ ƀing bơnai dih, bơnai hiam dih ƀu yơh pơyơr anai. Arăng đăng Facebook kăt keng ƀu yơh. Yuan mưč yơh ta. Laih hmâo prăk dơ̆ng plư anai, hĭ ĕp anai bơnai, đa lĕ pơkhĭn ngă bruă ta huĭ pơkhĭn kơ lĕ Việt Nam, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi krŭ anŭn. Tơlơi krŭ anŭn khăp ƀôn sang hă tơlơi krŭ hơget anŭn. Tơlơi krŭ Việt Minh anai ayŏng adơi. Brơi ih thâo klă. Tơdah kâo lĕ ƀu thâo ih lăng trang mạng xã hội ih ƀuh, arăng đăng đĭ kăt keng đĭ yơh. Anŭn anai mông anai hlâo abih mông ayŏng adơi. Mông anai hlâo kâo pơčeh kâo brơi ta ƀă anih ta ƀă plơi. Kơt kâo hiăp ka ƀu tŭm klôm ôh, ih tơña klĕ, hmâo mơnit mông ră ruai, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơmĭn. Laih dơ̆ng bruă hlâo rơgao laih, bruă anai hiư̆m pă, ta brơi pơkơdip kơ ană ƀôn sang ta nao. Anai ta ƀă anih ta ƀă.